KCS TDP amaya long humsing be mai phu lapen Sunil Tokbi akimi chon bang arpu kacepamandur. Rangsina KCS arohin pen sengkan kimi talon dunsi ning karong kacipi. All India Karbi Students Union kiceng siklem bang amai lapen arpu kacepe kamai kangni. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty pepi pini birtang ton pen arjupunik tha. Karbi akheta khekang thim binong apotsi mithang pindeng sungpot lunlam tomo lapen jutang jubat amta ingcholim chenam. Laso pena potsi anso se kithir thip japhan pura kidamtang parokreser kebra troksi aningkan Karbi Cultural Society mate Karbi jutang asong amahang patheklo. Hala bang suani pen me phula pen chun bang pen danglok kaprek arpuda chelar bom bang bomason thotsi non puthot me phu humsing bela pen chun bang Sunil Tokbi phan arpu pek ponthulo Thang cheklo ni phai ke thom urmia ni Karbi Cultural Society Karbi People's Hall taralang some thanga sa hemlong Karbi jutanga song klembang phi do an chingrum pet pen mai phu pen chun bang arpu phan bang phu kangwaya jai mek deng ponlo Kivang jilangani anso se bidi kimi jakong horang ardi doklong pen jutang jubat anat kipaprang tu nang jipura bang phukang wai ateng pen Karbi Cultural Society mate KCS mate Karbi jutang asong akimi amai phu humsing bela pen chun bang Sunil Tokbi aphansi ingwai ponlo Nilituma hin ben ke claim pon jia bang ke non ke claim pon bomang thunsi claim pon bompo jutang jubat aputhak ki ritar lip nang ji do anta ritar lipon si puthot ingsir pon thusi ki pangcho pon thu lapen ki pachan pon thu ji aphana bangki nilitum claim pon thu bom po pusi mai phu kimi humsing be pen ningche pon tunggal ang thun lo donong ke claim mom ang thun ga dam wek po jutang jubara uthak kiri gitar lip nang yan ta ritar lipon thu si ko kangsir pontu dan ke pangjo pontu dan ke pacan pontu labang ela so ang tun si dam bompo ini to majutang bangke pier the sining ruretik rengra nang ji po kache songlong bangke ni sitame ritari bonta bon lasi kedamtang abarim amai phu pen chun bang atum nang ke than ki mumpon do an bangke nili sitame penangan cari dun lo lasi la so teng pen ki claim ke dam pon ji aphana bang ki un ampen bor I pon popusi chun bang akimi Sunil Tokbi pen ningche pon wingan kon kep ni kan ke thong parman la bang so Karbi jutang song Karbi Cultural Society la bang so song ke chari pon ji phan pun itu pin ka chingwai ateng pen niliphan kong chun bang arpu ne pek pon lo la pen humsing be phan me phu arpu pek pon lo la silalo nili jongjong bang ke la lo ningarong piklo Athema nilistame labang so jutang phan kaching hon lapen labang so itu akhe itu man jutang kakis tame piltheru te deng bel nangji labang so ke claim ke dam long bang kan takri bon ta bon ke dam tang itung man ke the sar chondrik sing kro lapen sar bidasing long pi ala tuna ke jalong ala to leadership long nili charli dun long lo lapen ala tuna pingkat na pinlara teng pen nili claim dun long lo lapen nili ka chiniana teng pen nili ke claim pon ji phan lapen ato abidi suri pen lapen itu to gawe bang kokep la truck non kedam tang deng ke bang so chong mai pilong kang wai pon bang so song la chari pon jia klem la pet khe phang ching hon atung pen ni tung ki bang jin ni kan thom phan ju ki klem pon ji phan tung kaching wai pon pedupo Diphuben Govind Tiso KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong pen West KarbiAnglong angkang pialong Karbi sengkan kimi ningkarong pen ke talon dunsi kichun pen danglok kilun ke kan kachipati la pen ason ke Bathua Sai district hiniadang pialong along paman pondo Lason thotsi West KarbiAnglong Kheroni High School Pathua Klamalong setami anisia pharman ason ke Pathu kachipati paman pon labangso ke Pathu pon along phelangpi riso jang aterang rangsina KCS unit hin pen labang solong kachipati pon laki cricket phamri kachiwung lapen volleyball ke Pathu lapen ason kachipati pedopon lo
Labang so kacipate pon along aluhisa po aman pen Keruni Sports Association a Kongchun bang Avinas Bay Pirangki Klem bang Rensing Teron Sonjoy Kiling atum pen Chetong dun rinti. Halapu dongka mukam long Sophia long kedo Thong Nok Bay akum lina long Karbi Honghari amay atum pen Karbi Sengkan kimiara ni Pachetong dun si Pu Thong Nok Bay apan milur ke kai pen Karcho asai kedeng pon. Pu Thong Nok Bay Teron tami inut anok Bay aman si ilitum akhai apan akirap thedung dolo bangso penapot ilitum akhai atum pini ani ansidame alang li lampen kedanglok ilitum akhai apan an ikirap tekang alam ke pini ani antami ilitum cheteng neun e bangso penapot Karbi Honghari amaya tum pensitame dongkamukam long Sophia long kedo Pu Thong Nok Bay akumlina long milur ke kai pen chimatha dam thusi Karcho damasai deng ponlo bangso sai ke ding ponalong Karbi Honghari amai atum Pirangki pen kajapathing no ponahun nang ke pachini dona ting polote Pu Thong Nok Bay akumlin along pangthirwer asonti misenji lapen KarbiAnglong Autonomous Council pensitami bangso arania phantami holiday ti ponasonte misenji pusi Karbi Honghari amai atum pen chuniri paduponlo lapen momo a owe atum sitami Pu Thong Nok Bay aphan aningkan wang sitami Karbi Sengkan kimi arani karchupon verji aphan Pirangki athing nolong nang pachini do. Tangte Karbi Honghari amai atum ang ton pen nang ke pachini do nalam thi non nang litum ang ton pen arjuponik thap. Thong aphan kachikimo ajai ne litum ding pono lagi. Ha kirthi kiplang pen sikami thong aphan thong hilo litum Karbi put pho aphan nang kirai infu nang kirai kaljap tiba bang lo lasi non ditame lasi litum Karbi put pho tum kiklem kidam media aphan lasi litum angkang dak dongkamukam Karbi Honghari amai angkang amai lapen litum longri lapen songkel itu dikan kasi lapen bang sikame Rasa aja ini memang kita angkang dari isi belangnya ponang isi itu Keroni pen Mohan Teron lapen dongkamukam pen Wiki Bay KarbiAnglongLIVE. Rara kimang rara kar ipen chinglo kapre kachisong along karjab dun pen ardik pidunji ke hampang song tumta isi thetan arpudo lason si All India Karbi Students Union AIKSU asong kiklem kedam kimi senjia phanpura krungching saime ingni ponsi arpu kimi stame chepek ponlo hampang song ang bong pen kangtang kring pulote All India Karbi Students Union asong ta isilo anso se song ke klem kedam kimi senjia phanpura thang chikloni phai hinni surini rain kora bhom kuruani ada por phai kep apor pen nongnam kache thang klong kijoi kelang adimate recreation park di prolong first executive meet come body reshuffles amai ingni ponlo AIKSU amai pu starson tiso chunbang mensing teron lapen finance secretary Welson tiso pen song ke klem kedam rapet atum pen song ke klem kedam kimi senji aphan adi doklong pen chingki chethan ponlo la so pen aphi arpuki mita chipek ponthusi mesen pen first executive meet come body reshuffle amai paman ponlo Dipu pen Govin tiso KarbiAnglongLIVE. Pinia birta gala ponsi kangtong poniklong kardong